Pamiarsa, nyanggra pamargi pemilu warsa 2024, Komisi Pemilihan Umum KPU Buleleng sampun ngajantenang genah pemasangan alat peraga kampanye ring wewidangan Kabupaten Buleleng. Cutetnyane makasami wewidangan ring Kabupaten Buleleng sida kaanggen genah masang APK, sajebaning genah-genah sane kararang ring kampanye inggihan sakadi genah pangubaktian rumah sakit miwah sekolah. Risampun sawatara pamargi Badan Pengawas Pemilu, Bakesbangpol miwah jajaran Satpol PP nglaksanayang panreptian alat peraga kampanye ring sawatara wewidangan ring Kabupaten Buleleng, pamuputnyane Komisi Pemilihan Umum Buleleng sampun medalang surat keputusan nomor 663 tentang lokasi pemasangan alat peraga kampanye, APK, untuk kampanye pemilihan umum 2024 di wilayah Kabupaten Buleleng. Putusan inucap ngajantenang genah pemasangan alat peraga kampanye inggih punika kadadosang ring samian wewidangan ring Kabupaten Buleleng. Sajabaning genah sane kararang anggen kampanye miwah pemasangan alat peraga kampanye sakadi ring genah pangubaktian, rumah sakit, genah pendidikan, fasilitas umum, monumen, rumah dinas, cagar budaya, rambu lalu lintas saha penerangan jalan turmaning fasilitas tiosan sane sida ngulgul kawentenan ketertiban umum. Uger-uger inucap mamargi 100 meter saking wates pinih pinggir saking genah sane kararang inucap. Selanturnyane, genah pemasangan alat peraga kampanye sane kawantu olih KPU Buleleng magenah ring ibu kota Buleleng tur katetapang ring Jalan Udayana ring ajeng GOR Buana Patra. Pamekas majeng para kader utawi simpatisan partai mangdane sida nyelehin tata susila, estetika, turmaning karesikan wewidangan anutin saking kawentenan perundang-undangan saha budaya lokal irika. Yasri Yuli, Bali TV.